Tere, tere kõigile! Nagu näete, siis päike paistab siin. Anyways, ja ilmselt ma selleks ajaks, kui see video läheb üles, siis on juba postitatud teine video aasta 2019 kohta. Ja kes on mind pikemalt jälginud, siis ilmselt teate, et ma olin suhtes ja ma elasin teda poissa praegu koos, aga kuna me läksime lahku 2 kuud tagasi, siis mul ei ole kodu enam. Kuna ma kolisin tema juurde. Mis tähendab seda, et ma tulin praegu siia Taani tagasi. Ma olen 2 nädalat ühes sellises toas. Ja siis ma olen 6 aega ühes korteris. Ma rendin enda sõbrannalt. Et see annab mulle võimalust leida endale pesa, kus ma tunnen end koduselt. Kuna ma ei taha enam elada kuskil, et lihtsalt elada nii-öelda. Et ma võtan selleks natukene rohkem aega ja kuna ma järgmine kuu elan täiesti üks, siis annab mul natuke aega mõelda ka, mida ma soovin üldse sel aastal teha, kuna ma ei tea hetkel, kas ma jään Taani või mitte. Ja ma arvan, et see on mulle hea võimalus avastamaks, mis väljendid mul on. Aga ühesõnaga, täna on esimene päev tagasi ja täna on pühapäev ja homme ma lähen juba tööle siin Taanis. Kes ei tea, siis mul ei töö siin pooleli ja ma lähen sinna tagasi. Ja ma lähen kohe varsti enda eelmise poissõbra juurde, et võtta enda kohver sealt ära. Me pole 2 kuud näinud 11, ehk siis see tuleb huvitav. Et ma vaatan, kuidas see välja tuleb. Õnneks ma olen emotsionaalselt ja kõigega paremas kohastana, aga kindlasti tuleb see raske endiselt. Selline on siis minu elu, nii et kui te arvate, et teie elu on crazy, siis ma olen hetkel kodutu, kaotasin poissõbra, kaotasin, poissõbraga enam pole koos ja ma ei tea, mis mu elu tulevik toob, nii et aga ma ei muretse, et ma tunnen, et ma pean jätma seda positiivset joont ikka, et ma arvan, et see kõik, mis juhtus, juhtus põhjusega ja ma usun, et seal tuleb väga positiivse põhjusid välja veel. Et ühesõnaga, ma ei muretse praegu enda elu pärast, praegult. Jah, aga let's get started. Tšauki! Ühesõnaga, nagu te eelnevates videodes nägite, siis ma olen kolinud ja mul hetkel endiselt pole kodu, põhimõtteliselt. Aga ma kolisin nüüd veebruarikuuks ühte korterisse, mis on mu sõbranna oma ning ta rentib välja kuuks ajaks ja väga-väga normaalse hinnaga. Ehk ma mõtlesin, et miks mitte olla 6 aega täiesti üksi. Ühesõnaga, selline, siin on voodi, siin on diivan, siin on kööginurk ja seal on WC. Ehk selline väga-väga ideaalne ja suur kõrged laed ja päike paistab sisse praegu. Ma olen nii excited, kuna see on teoreetiliselt esimene kord välja arvatud minu poissa praegu koos elamine, kus ma elan täiesti, täiesti üksi. Ma tean, et see on ainult 6 aega, aga sellegi pooles see annab väga palju juurde, ma usun. Nii, ma olen nii excited. Yes! Nii. Ma mõtlesin teile rääkida, mis tegelikult toimub mu elus ja tulen nii-öelda kapist välja. Ma olen hetkel enda ametlikus kodus nii-öelda, aga ma tegelikult pole elanud siin 6 aega. Ehk siis sellest asja saati, kui ma tegelikult kolisin siia märtsikuu alguses, ma ööbisin ainult 1 korra siin ja täna on 20. aprill. Ja nagu näete, siis tegelikult mu kohver on seal veel lahti tegemata, siis riided ma panin juba ära mõned. Voodi on sassis, nagu te näete, ma olen täiesti toores selles videos ja te näete tegelikult, mis praegu siin background toimub. Aga ühesõnaga kõik asjad on tegemata nii-öelda veel siin. Ja ma otsusin, ma tunnen täna kuju, aga enne seda ma räägin, kus ma siis tegelikult täpselt olen olnud. Ja mis mu elus on toimunud, kuna midagi suur muudatus toimus nii-öelda. Minu jaoks vähemalt. Ja väga ootamatu nii-öelda. Aga ühesõnaga ma olen suhtes jälle. Ja ma olen suhtes enda tantsupartneriga.
selline põnev seiklus juhtus nii-öelda, ehk siis kaks nädalat enne, kui isa isolation happened here in Denmark, mis oli siis, ma arvan, 21, ma ei tea, mingi märtsi keskel midagi toimus niimoodi. Ja siis kaks nädala enne seda meil hakkas midagi toimuma. Me anname bachata tundi siin Kopenhaagenis koos ja siis kuna ma olen tegelikult teadnud teda juba 2 aastat ja me oleme tantsinud, esinenud rahvusväheliselt, me oleme tantsinud koos hästi palju. Ja, aga ma olin eelnevalt 1,5 aastat suhtes, ehk siis tema ei saanud mingit liigutust teha enda poolt. Ehk siis 2 aastat tagasi, kui me hakkasime teadma üksteist, siis ta tahtis mingit liigutust teha, aga sel momentil mul hakkas midagi juba toimuma enda eelmises poissõbraga. Ehk siis midagi toimunud. Ja nüüd, kui ma jälle vallanud on nii-öelda, siis things just started to happen again. Ja juhtus see, et kui isolation happened here in Denmark, siis ma läksin tema juurde, kus tal on enda korter ja ta elab täiesti üksi ja sinna ma jäin 1,5 kuuks. Ma tulin vahepeal koju, võtsin siit asju, võtsin alus pesu asendaga ja vahetasin riided välja ja kõik niimoodi, aga ma olen olnud tema juures 1,5 kuud nüüd ja mingi hetkel me otsustasime, et me oleme ametlikult suhtes samamoodi. Et jah, täitsa põnev on olnud ja see on omamoodi uudne kogemus, et me võtame ametliku kuupäeva sellest kuupäevast saati, kus me tegelikult nii-öelda sahmima hakkasime, kuna meil väga, kõik oli väga intents nii-öelda ja me olime üpris kindlasti juba sellel samal päeval, et this is something more than this is. Ühesõnaga, jah. Ja nüüd ma tulin, otsasin, ma tulen koju, kuna mu korterikaas andis mulle vihje, et kõle Birgit, et su tuba on päris sassis nii-öelda. Kuna mu toa uks oli lahti, siis see vaatepilt ei olnud nii-öelda väga ilusid. Ütleme nüüd, et ma ei tea, kus mu kodu endiselt on, kuna ma olen selle aasta jooksul väga palju kolinud, nagu te videotest olete aru saanud. Ehk siis hetkel ka, ma ei ela tegelikult siin, ma olen registreeritud siin, aga kus mu kodu seda ma ei tea. Aga täna on teisugune päev. See on esimene päev, mille ma tegelikult tulen nii-öelda kodust välja ja tulen linna ja näen linnaelu ja mis tegelikult toimub, sest ma olen tegelikult 1,5 kuud täiesti ühe inimesega koos olnud ühes korteris ja okei, tema perega ka, aga põhimõtteliselt väga ja linnast väljas veel, ehk siis ma pole näinud, mis tegelikult siin toimub. Ja ma otsustasin, et ma tulen siia, ma teen enda toa korda ja samamoodi ma lähen pildistama. Sellepärast on ka natukene selline meik peal. Eks siis ma mõtlesin, et ma teen natukene teissugust asja täna, kui ainult kirjutan enda lõputööd ja töötan. Kuna mul on natukene siiber sellest üks ja sama päev, põhimõtteliselt ma olen nagu luubis. Ma arvan, et iga inimene on tänasel päeval sellises luubis, et ärge tõmmik üles, sest sama asi kogu aeg sama asina. Et täpselt nii on ka minuga praegu. Ehk ma proovin hold it on ja mõtlesin, et ma natukene lisan vürtsi sellele elule sellega, et ma teen midagi muud täna. Aga ma lõpetan selle video ära, ma tahtsin lihtsalt teile update ida, et te näete ilmselt uut normest minu Instagramis ja sotsiaalmeedias. Et ma sain juba küsimus, et oi, sa oled ikka endiselt koos selle Taani poissõbraga. Et ei, ma ei ole selle eelmisega Taani poissõbraga koos, mul on uus Taani poissõber, kes on väga-väga siiras ja armas ja väga tore. Ehk, jah. Okei, ka. Tšauki.